Masinikele imibulelo kuThixo ngenxa yeenceba zakhe ezingenakubalwa. Thixo uBawo wethu nomthombo wako konke ukulunga, othe waba nobabalo kuthi kungengawo lo mnyaka ugqithileyo kuphela, kodwa kungayo yonke iminyaka yokuphila kwethu. Sinikela kuwe imibulelo ngenxa yobubele bakho wothando obuzalise imihla yethu, basizisa kweli xesha lakule ndawo. Usinikile ubomi nengqondo, wasibeka elizweni elibekezela kubuhle bakho. Usonwabisile ngezalamane nezihlobo, wasikhonza ngezandla nangokucingelwa ngamakholwane ethu. Umisile ezintliziyweni zethu iphango lokulambela wena, wasinika uxolo lwakho. Usikhulule wasibizela kwiindawo eziphakamileyo kuKristu Yesu. Usinikile indawo ebudlelwaneni bomoya wakho nasebungqineni bebandla lakho. Ebumnyameni ubulukhanyiso kuthi, ebunzimeni nasezilingweni ube liliwa lamandla. Ekuvuyeni kwethu waba ngumoya ovuyisayo, emisebenzini yethu waba ngumvuzo owanelisayo. Wena usikhumbule naxa besikulilele, wasilanda noko thina besikuzimela, wahlangabezela ngoxolelo nakuba besikufulathele, ngako konke ukunyamezela kwakho nobuninzi bobabalo lwakho. Ngazo izinceba ezaziwayo nezingaziwayo, ezikhunjulwayo nezilityelweyo. Iculo 179, ndingumoni phambi kwakho.